Mi tin ku bisa ku no ta solamente 2005, 2009, te 2021 ainda Partido Red Democratico a presenta e idea ku partidonan no tradishonal forma un lista kombiná. I inklusive Akshon 21 na aña 2021 den elekshon na yanüari nos a invitá Akshon 21 pa forma un lista kombiná ku Red Democratico i na aprel 2021 Akshon 21 señor Mansur a kontestá nos por eskrito ku nan no ta aseptá pa forma un lista kombiná ku Partido Red Democratico. I si a aseptá e idea aki di Partido Red Democratico for di 2005, historia di Aruba lo tabata diferente. Si na 2005, ora nos a proponé pa MPA, PDR forma un lista kombiná ku Red Democratico, e ora ei lo a saka por lo menos tres asiento. E tempu ei MEP hamas lo por a forma un gobièrnu ku mayoria absoluto. Na 2009 nos a bolbe hasi proposishon pa forma un lista kombiná, tampoko niun no a aseptá nos i AVP a haya e mayoria absoluto. Si tabata tin un lista kombiná, AVP lo no a haya mayoria absoluto. Na 2013 nos a bolbe proponé pa forma un lista kombiná, niun partido a aseptá. I si tabata tin lista kombiná, AVP lo no haya mayoria absoluto na 2013. Na 2017 nos a proponé lista kombiná. Si Raiz a aseptá nos, nos a sinta ku nan i nan a nenga, Raiz la haya un asiento ya na 2017 di e lista kombiná i nan lo tabata den parlamento i tabata tin un otro tipo di gobièrnu na 2017. Na 2021 nos a bolbe proponé lista kombiná i si Akshon 21 a aseptá, Akshon 21 lo haya dos asiento. I nos a proponé tambe na PPA. PPA tambe a nenga nos na 2021. I si PPA aseptá, PPA lo haya un asiento den parlamento. Anto e ora ei lo bo no tin e gobièrnu aktual pasobra MEP lo haya nuebe asiento. Ke men ku lo bo haya otro tipo di historia di Aruba si a bin a aseptá Red su proposishon pa un lista kombiná, evitá ku e restzetelsnan bai pa e dos partidonan tradishonal.